بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى. Аша вовшех гӀо де аша Делах кхерарна тӀехь, дика хӀуманна тӀехь. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Аша вовшех гӀо ма де аша къа долчу хӀуманна тӀехь, мостагӀаллина тӀехь. Вай къамел дӀадоладо оцу Къуръан аят тӀера, хӀунда аьлча бусулба нах, уьш дикачу хӀуманна тӀехь вовшех гӀо деш хила беза, бусулба нах вовшех дог лозуш хила беза, бусулба нах вовшех Ӏоттаделла долуш долчу, тӀаккха зенаха а, зуламаха а лазош хила беза. Цундела вай махкахь хӀинца дукха хан йоццуш оцу Делан мостагӀаша дожийна долуш долу зуламаха дуккха а нах, дуккха а нахана цатам баьлла, тӀаккха шайн чохь нах баларца цатам баларал сов, нах лазбарца цатам баларал сов, и бохам боьжна дагана наха дегнашна цатам баьлла. ТӀаккха бусулба сага вер-м хӀунда дуьйцахь, бусулба сагана зе дар-м хӀунда дуьйцахь, оцу бусулба стага дог кхерадар, и кхеравар даккхийчу къинойх къа ду. Цундела вовшийн дика дарна тӀехь вовшийн гӀо де боху вайга Дала. Делах кхерарна тӀехь вовшийн гӀо де боху вайга Дала. Вовшийн мостагӀаллина тӀехь вовшийн гӀо ма де боху. ХӀунда аьлча тахана оцу нахана, тӀаккха цара дуьйцуш долчу хӀуманах Ӏеха а велла, Ӏеха веллехь, Ӏеха ца веллехь, шозза а, я хуттаройна, я гамойна, я зулам дан лууш, я Ӏеха велла а, муьлххачу агӀор цо дахь а, тӀаккха бусулба нахана юкъа мостагӀалла лелош долу хӀумий, бусулбанийн цӀий Ӏенош долу хӀумий, тӀаккха бусулба нахана цатам боккхуш долу хӀуманна тӀехь гӀо деш волуш волу стаг, иза даккхийчу къинойх къа деш ву иза. Дала ма де бохуш дерг деш ву иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма де бохуш дерг деш ву иза. Нахана цо беш болу цатам, нахана цо деш долу зулам, нахана цо деш долу зе Дала бекхам бийр бу цунна. Цо мел чӀогӀа Деле гечдар дехча, Дала гечдийр ма дац цунна, и нах цо къинтӀера ца бохахь. Оцу нехан хьокъана гечдеш вац Дела. Цундела, тӀаккха вай махкахь хилла а ца Ӏаш, дуьнен чохь оцу тилла хилла йолуш йолчу оцу ваххабиюни тобано, ваххабисташ олу царех, тӀаккха и ваххабисташа цӀераш хийцаялар бен, церан коьрта цӀе хаварижаш олу царех. И хаварижаша хьан мичара бевлла хьуна аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла цхьана мажлисехь хиъна Ӏаш, ша Делан дош дӀакхайкхош тӀом бина, аьлла цо. Шу хӀокху оцу Делан дашна нийса маьӀна ца даккхар бахьана долуш тӀом бийр болу шуьга, аьлла. ТӀаккха Абу-Бакр Сиддикъо элира, Дела реза хила цунна, ша мостагӀа Ӏа вуьйцург, элира цо. Хьо вац, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, ша мостагӀа Ӏа вуьйцург, хьо вац, элира цо. ХӀара мачаш тоьхуш ерг ву ша вуьйцург, элира цо. Мачаш тоьхуш говзалла хилла Ӏелигахь, Дала юьхь-сийлахь йойла цунна. ТӀаккха хӀара мачаш тоьхуш ерг ву ша вуьйцург, хӀара ву-кх Делан дашна нийса маьӀна ца даккхар бахьана долуш тӀом бийр болу шуьга, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза цхьана мажлисехь хилла а хилла, кхечу мажлисехь юха а цхьа кхин хьадис доху, ший хьадис цӀена а ду, тӀаккха Зубайр бин Ӏаввам бохуш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ялсаманица кхаъ баьккхинчу 10 асхьабах цунна цхьа асхьаб. Оцу Зубайре олу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Зубайр, хӀара Ӏела дукха везий хьуна, Зубайр?» – олу цо. «Веза дера, муха ца веза шена дукха», – олу Зубайрс, Дела реза хила цунна. Пайхамаро олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Варлахь, Зубайр, хӀокху Ӏелина дуьхьал тӀом ма белахь», – олу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тамашийна къамел ду иза, тамашийна болх бу иза. Зубайр бин Ӏаввам чӀогӀа цецваьлла а хилла цунах, делахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна къамел бакъдолу дера, и къамел хьа а лаьцна, тӀаккха и асхьабаш дӀа-хьа бевлла-кх. Цхьа зама дӀа а яьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чуьра дӀа а кхелхина. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, дуьнен чуьра дӀа а кхелхина. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, дуьнен чуьра дӀа а кхелхина. Ӏусман бин Ӏаффан дуьнен чуьра дӀа а кхелхина, Дела реза хила цунна. Ӏела Абу ТӀалиб кӀант, Ӏела халифа хӀоьттинчу хенахь, оцу хенахь хьалагӀовтту хаварижаш бу бохуш болу нах. Циггахь цӀе туьллу царна хаварижаш аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен хьадисехь, и нах муха хьахабеш бу хьуна аьлча, кхузахь хьадина долуш долу шина къамелаца, тӀаккха хьадогӀуш цхьа кхин къамел ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла. Шен уммат чохь цхьа нах гӀовттур бу, элира цо. Муслим, Бухари хьадис ду иза. ТӀаккха шен уммат чохь цхьа нах гӀовттур бу, элира цо. Умматах бу ца элира цо. Умматах ца элира цо. Уммат чохь элира цо. Шен умматах ца лерира цо уьш. Шен уммат чохь цхьа нах гӀовттур бу, Дала бохуш къамелаш дийр ду цара, пайхамаро боху бохуш, Ӏалайхиссалам, къамелаш дийр ду цара. ТӀаккха шайш меттанаш шера хир ду церан, меттанаш шера хир ду церан, шуна Ӏибадат цара чӀогӀа до моьттуш, иштта кеп хир ю церан. ХӀокху дин бухкалла шайш деш долу Ӏибадат хьалдолуш хир ма дац церан, оьрсийн маттахь ключица олу кхунах, оха дин бухкалла шайш Ӏибадат, шайн Ӏибадат хьалдолуш хир ма дац церан. Ӏодах дӀахеста хила болуш болу пха санна бусулба дин гена бевлла а хир бу уьш. Эццехь пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Фа айнама лакъитумухум факътулухум». Шайна уьш дуьхьал кхеттачу меттехь уьш байалаш, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа аьлла-кх иза. ТӀаккха оцу тайпана къинхетаме волуш волу пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетам чӀогӀа болуш волуш волчу пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хетало-кх вайна. Тахана ца кхетачуьра кхеттала вайна хьагуш бу-кх оцу наха деш долу зулам. Цара хьоькхуш долу арш, цара бойуш болу нах, цара хӀаллакбеш болу нах, цара гор хӀиттоша, бераш тӀехьа герзаш детташ бойуш болу нах, хьагуш ду вайна и сурт. Цара еш йолу къизалла, бусулба динехьа хила йиш йоцуш, хилла а доцуша, Къуръан аяташ хьийза а деш, Къуръан аят юкъера хьа а далош, тӀаккха иштта тӀом бе аьлла а олий, Къуръан аят вахьа доьшуш. Вай, муха аьлла иза? ТӀаккха муьлхачу бахьанина аьлла иза? Муха доьссина иза? ТӀаккха маца йо цунца Ӏамал? Маца йо цунца Ӏамал? ТӀаккха цунца дихкина аят дуй я дац? Аьлла, цу меттехьа баххашкахь долуш долу Ӏилма а ца девзаш. Цу хьокъехь, вукхун хьокъехь Ӏелимнехан жоп ца девзаш. ТӀаккха юкъера цхьа къамел хьа а лоций, юкъера цхьа Къуръан хьа а лоций, Къуръан аят хьа а лоций, тӀаккха Къуръан Дала боху бохуш, пайхамаро ала ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху бохуш цара къамелаш дийр ду шуна. Ша боху бохуш цара къамелаш дийр ду шуна. Хьа ма аьлла вайга элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и зулам деш болуш болу нах, и зулам деш болуш болу нах, уьш ша, тӀаккха царна хӀун кхел хуьлу тӀаккха? Оцу тайпана и цӀий а Ӏенош, и нах а бойуш, бехк-гунахь доцуш бусулба нехан цӀий а Ӏенош болуш болу оцу нехан кхел, элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь, и нах шайн дуьхьал кхеттачу меттехь байалаш аьлла, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина-кх, тӀаккха оцу зуламхошна, и цӀий Ӏенош болчу нахана, тӀаккха ша бохуш дерг. ТӀаккха хӀинца вайна хьагуш ду-кх пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг муха бакъ ду. И мел чӀогӀа бакъ ду. Вай махкахь ма и хьа а гина, цара дина долуш долу зуламаш, цара лелош долу хӀумаш, цара Ӏенийна долу цӀий, цара бусулба динехь хила йиш йоцуш долу хӀумаш, цара бина болуш болу бохамаша, оцу бохамашна дуьхьал а хӀоьттина, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, тӀаккха иштта и харц луьйш бу шуна и нах. И ца боху шуна Дала, цара боху бохуш дерг иштта оцу хьокъехь дац шуна, иштта ду шуна хӀара бохуша, и нах Делан мостагӀий бу шуна, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь бийцинарш бу шуна бохуша, и кхайкхамаш беш. Оцу кхайкхамашца бусулба нах гуллуш, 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 тӀаьххьара халкъ гондахь гул а делла, и зулам окху чуьра арадаьлла, Делан къинхетамца, шен ден нийса некъ а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна суннат тӀехь болуш, Делан гергарчу нехан, тӀаккха Делан гергарчу нехан хьабеана болуш болу пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна суннат некъ а, тӀаккха и некъ дӀахьош, тӀаккха вай паччахь а ву, Дела реза хуьлда цунна, цундела вайна хӀинца мисал царна вай махкахь хьагинал сов тахана кхин а чӀогӀа хьагуш ду иза. ХӀунда цу хенахь чул чӀогӀа тахана даьржина массанахь чу, интернет чухула, массо а метте клипашка, массо а метте дӀа-хьа даьржина, тӀаккха адамашна хьагуш ду иза. ДӀа ойла йийша, гора ховшина нах бу, ша хьо вен волу боху цо. Вай хӀунда вен ахь ша? Хьо кафир ву, хьо керист ву боху цо. Валлахи, акъулу ла илаха иллаллах. Валлахи, ла илаха иллаллах ма боху ша, муха ву ша кафир боху цо. АхӀа, шех кхеравелла боху ахь иза. Цу юкъе цхьа дийцар далор ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цхьана асхьабо гӀазот тӀамехь хиллашехь дуьхьал тӀом беш волу саг мушрикинех, Делаца накъост вачарех хиллашехь, тӀаккха тӀамехь вахьа а тоьхна, цунна тӀе тур тоха, тур хьалайдинчу хенахь, шахӀадат далийна-кх цо. Цо тур тоьхна вийна и. ТӀаккха пайхамарна, Ӏалайхиссалату, хьадийцина-кх цо. Иштта ша тур хьалайдинчу хенахь цо шахӀадат далийра, тӀаккха вийра ша иза. ТӀаккха хӀунда вийра ахь аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьан шех кхеравелла далийра цо и шахӀадат, элира асхьабо. Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха и ца кхеташ дина цо оцу асхьабо. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьагучудаьккхина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан асхьабаш, цуьнан асхьабашна юкъа муха боху аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чуьра ша дӀакхалхалц Ӏамийна-кх цо уьш. Хьалха Ӏумаран ца хиънарг, хьалха Абу-Бакран ца хиънарг, хьалха кхечунна ца хиънарг, тӀаьхьа хаа Ӏама а деш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха некъ дӀа а хьоьхуш, оцу тайпана хьадеана. Цигахь а иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гучудаьккхина-кх шена дезарг. И хӀун дара аьлча, цо хӀун аьлла-кх, цо хӀун аьлла тӀаккха? «Ашакъакъта къалбаху», аьлла-кх цо. Цунна, «Ашакъакъта къалбаху», цунна дог дийкъира ахь. «Ашакъакъта садраху», цунна накха хьабиллира ахь, аьлла-кх цо. Цунна накха хьабиллира ахь, цунна даг чохь дерг гира хьуна. ХӀунда вийра ахь иза, аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цигахь а и дийцар хьан дагадогӀу вайна, окху зуламхоша лелош долу хӀума. ХӀан, шех кхеравелла боху ахь иза, боху цо цуьнга. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу некъа тӀехь хилча, тӀаккха муха воьду цо иза тӀаккха? И цунна суннат тӀехь хилча, муха воьду цо иза? Муьлхачу бакъонца воьду цо иза? ТӀаккха оцу стага боху тӀаккха: «Ва ша муьра аша и хьуьйлар 10 шо кхаьчна долу бер мукъане ма де», олу цо, иза хьо санна кафир хир долуш ду цунах олий, и бер а дуьсуш, и нах бойу. ТӀаккха муьлхачу меттехь ду иза? Муьлхачу аятехь ду иза? Муьлхачу хьадисехь ду иза? Муьлхачу бакъонна тӀехь ду иза? Цхьана цхьа бакъо яц оцу хӀуманна. ТӀаккха вай хӀинца дукха догӀу тӀаккха окху дийцаре. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хаварижийн хьокъехь далийна долуш долу хьадис хьадалийначул тӀаьхьа, тӀаккха и хавариж хьалагӀоьттира бохуш долуш дийцаре юха догӀу вай, Ӏела Дала юьхь сийлийла цунна, цунна дуьхьал хьалагӀотту-кх уьш. Хьала а гӀоттий, цара маьждиг чохь хьала а лелхаш, «Ашракта» бохуш мохь бетта цара, «Ахь Делаца накъост вина» бохуш мохь бетта цара цуьнга. Ӏелас олу, Дала юьхь сийлийла цунна: ма доккха хӀума ду ойла йича. Къамел Ӏелига деш ду-кх, Дала юьхь сийлийла цунна. ТӀаккха Ӏела Дала шена ялсаманица кхаъ баьккхина ву, Ӏела ву иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунца эггара хьалха ийман диллина Хадижатца. Зударшлахь Хадижатца диллина, берашлахь Ӏелас диллина, тӀаккха баккхийчарна юкъахь Абу-Бакарс диллина. Амма берашлахь диллинехь а, шолгӀа диллина ду иза Ӏелас, Дала юьхь сийлийла цунна. Оцу Ӏелига деш ду-кх и къамел. ТӀаккха Ӏелас аьлла-кх, Дела реза хуьлда цунна: «Аша бохам баллалц шуьца тӀом бийр бац ша», аьлла цо. Цул тӀаьхьа цара Хаббаб кӀант Ӏабдуллах воь, асхьаб, цунна хӀусамнана йоь, цунна кийрара доьзалхо а воь. Цу меттехьа Ӏелас, Дала юьхь сийлийла цунна, хотту-кх тӀаккха: «Хьан дира аша хӀара?» олий. «Оха массара а дира», олу цара. ТӀаккха Нахьарван бохуш йолчу меттехь меттиг билгал а йой, циггахь вовшах кхетар ду вай олий, тӀаман вовшах кхета-кх уьш цу меттехь. Цу метте вовшах а кхетий, цигахь тӀом бо цара. Ӏела, Дала юьхь сийлийла цунна, тӀом дӀаболабаллай. ТӀом дӀаболабаллай, тохара вай къамел долочу хенахь Зубайрага дина долу къамелан тӀе хӀинца хьадоху вай. ДӀахьаьжча цунна, оцу эскар юкъахь Зубайр вайна-кх. Говр хехкина тӀе а вахана, Зубайр, элира цо. ДагадогӀий хьуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь хьайга аьлла: «ХӀара Ӏела дукха везий хьуна, Зубайр?» аьлла. ДогӀу шена. Вицвеллера ша. ДагадогӀий хьуна, Зубайр, цо хьайга аьлла: «Варалахь, Зубайр, окху Ӏелин дуьхьал тӀом ма белахь», аьлла. ХӀинца дагадогӀу шена. Вицвеллера ша аьлла, Зубайра, Дела реза хуьлда цунна, шен тур шен белшаш тӀе а диллина, шен говр хьан юха а ерзийна, Ӏелин эскар юкъе хьавеана. Цу маьӀна хӀун ду тӀаккха цунна? Оцу заман чохь хьалха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна муӀжизат ду иза. ТӀаккха цхьана заманал хьалха хӀума дӀадийцина цо, къайле дӀайийцина цо. Иштта Делан дашна нийса маьӀна ца даьккхина гӀоьттина ма ю хаварижийн тоба. Цундела ма аьлла цо, шу хӀу-кха Делан дашна нийса маьӀна ца даккхар бахьана долуш тӀом бийр болуш верг аьлла. Ӏела ву-кх и тӀом эггара хьалха дӀаболийнарг. ТӀаккха оцу меттехь олу цо, кхечу меттехь олу цо, Зубайр, окху Ӏелина дуьхьал тӀом ма белахь. Ткъа цунна маьӀна муха луьсту вай тӀаккха? Оцу Зубайре элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀааьлла долуш долу и дош, тӀаккха цунна дицдина, и Зубайр оцу хаварижашна юкъе дӀа а тоьхна, тӀаккха Ӏелас цунна дага а даийтина, иза царна юкъера нахана ган а гойтуш, хьаваккхар маьӀна хӀун хилла хьуна аьлча, ялсаманица кхаъ баьккхина волуш волу саг нахана ган а гуш хьаваьккхина-кх Дала, и нах ялсамани чу гӀур боцийла хоуьйтуш. ТӀаккха цундела цу меттехь цара тӀом бина, 523 саг Ӏелас, Дала юьхь-сий лойла цунна, шен куьйге вахьа а виллина, цу лорах хьабохуш болуш болу, оцу хаварижийн лорах хьабохуш болуш наха даиман и зуламаш деш, даиман асхьабаш, даиман эвлаяаш, даиман Ӏелим нах, даиман дика нах, даиман бусалба нах бойуш, халкъбеш. ТӀаккха царна дуьхьал даиман тӀом беш, бусалба нахана керста ву бохуш, даиман бусалба нахана керста ву бохуш, царна тӀе такфираш деш, и зуламаш деш, шайн бухахь йолуш йолу цӀераш хийцалуш хьабаьхкина уьш, делахь церан коьрта йолуш йолу цӀе хавариж бохуш йолу цӀе ю церан, Делан оьгӀазло а хилла, Делан неӀалт шайна тӀедилхина йолуш йолу тоба ю иза, Дала шен къинхетамах генаяьккхина тоба ю боху маьӀна ду цунна, тӀаккха цхьа а шеко а йоцуша, динан мостагӀий бу уьш, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат чохь нах гӀовттур бу алар бу оцу дашо гойту вайна, умматах бу ца олуша, умматах цо уьш ца лерина. ТӀаккха цундела цара Делан цӀераш йохур ю, цара Делан цӀераш хьала а айина, байракхаш хьала айийр ю, цара тӀаккха Къуръан аяташ доьшур ду, цара хьадисаш доьшур ду, бакъду цхьа хӀума, а цара ма-дешшара Къуръан аяташ доьшуш, хьадисаш доьшуш, Делан цӀераш тӀе а яздина, байракхаш ира а гӀуьттуша, байина-кх цара и Ӏела оцу наха вийна, цул тӀаьхьа кӀело а йина. И Ӏела а вийна цара. Иштта церан лорах хьабохуш, иштта тилла хилла йолуш йолуш тобано Хьусайн вийна цара, Хьусайн доьзалш байина цара, Ӏабдуллахь бин Зубайр вийна цара. Иштта цунна лорах хьа мел бохуш болуш болу и Ӏелим нах бойуш, и дика нах бойуша, и зуламаш дина-кх цара. Шайша бусулба дин пачхьалкхе лаьттина хилла йолуш йолу Османский империн дуьхьал тӀом бина, оцу чохь зуламаш а дина, дуккха а нехан цӀий а Ӏанийна, и Макка шайн кара еанчу хенахь пхинна шаранна Макка дӀакъевлина цара. Пхинна шаранна. Дуьнен чохь болу бусулба нахе хьажал ца дойтуш. Бакъо юй церан бусулба нах хьажалах бух тоха, шайша пайхамаран некъа тӀехь хилча, Ӏалайхиссалату вассалам. Пхинна шаранна и Макка дӀа а къевлина, оцу чохь шайн кара веана волуш волу къурайшийн цӀийнах болу нах бойуш, Делан элча, Ӏалайхиссалам, цунна доьзалх болу нах бойуш, Ӏелим нах бойуш, дика нах бойуш, шайна дуьхьал мел волуш волу саг вуьйша, шайн Ӏакъидат дӀакхайкхош, и зуламаш деша, и болх бина-кх цара. ТӀаккха и нах бу-кх уьш. Тахана дуьнен чохь болуш болу нах, 1 миллиард, ах миллиард ца кхоччуш болуш болу бусулба нахаха, малхбалера малхбузе кхаччалц болуш болу берриш бусулба наха ахлу-суннат вал-жамаӀат Ӏакъидат тӀехь бу, и хӀун Ӏакъидат ду аьлча, вай шена тӀехь долуш долу Ӏакъидат ду иза, ашӀари, матуриди, оцу шина имаме диллина долу Ӏакъидат ду иза. Оцу шина имаме диллина ду боху маьӀна хӀун ду? АшӀари, матуриди бохуш волуш волу ши Ӏелим саг, и ши эвлаяъ, и ши Делан гергара саг, оцу шиммо хьегна долуш долу къа царна яздаргахь болх вахьабиллина цара. Яздаргахь цара вахьабиллина болуш болу балхаца, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уллехь долу кхаа бӀешар чохь ма хилла уьш. Уьш ма бу уьш салафу салихь, уьш ма бу уьш салафаш. ХӀокхара шайна салафиташ аьлла цӀе тиллина, шайша боццушехь, шайша церан некъа тӀехь боццушехь. Амма и салафаш, уьш ма бу уьш. А цара вахьадиллина долуш долчу Ӏакъидат, Делах тешар, пайхамарах тешар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан динах муха теша веза олу Ӏакъидат Ӏилма цунах олуш ду. Оцу Ӏилманца вахьа а диллина, цу лорах хьабохуш, тахана окху дийне тӀе хьакхаччалца хьабохуш бу-кх, 1 миллиард, ах миллиард ца кхоччуш болуш болу, дукхах болуш болу бусулба нах, иштта вай махкахь санна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна суннат тӀехь болуш, Делан эвлаяийн балха тӀехь болуш, Дела хьахор долуш, вирд долуш, устаз олуш, тӀаккха зикар долуш, оцу тайпана хьабохуш бу-кх дуьнен чохь мел болуш болу бусулба нах. Церан телхана долуш долу некъ тӀехь, церан телхана болуш болчу некъ тӀехь мел нах хир бу? Саудовский Аравера берш тӀехь берриш хьо багарбан воьлчи, ахь берриш хьалабагарбичи а, тӀаккха 50 миллионе хьалакхача а, ца кхача а мегаш ду. ХӀинца дустакх вай, 1 миллиард, ах миллиард ца кхочуш болу бусулба нахана юкъахьа 50 миллион мел ду? Ткъа пайхамаро ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تجتمع أمتي على ضلالة». Шен уммат гуллур ма дац тиларна тӀехь аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьааьлла лаьтташ ду иза. Цундела джихад олу. Джихад хӀун ду? Оцу джихад бохуш долу дешнашийн маьӀнаш хӀун ду? Джихад ма аьллехь, иза тӀом бар боху маьӀна дац. Джихад бохуш долуш дашо дуккха а маьӀнаш хьалоцу. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Тхан некъ тӀехь къахьегна хилла болуш болу нах, уьш ца нисбеш Ӏанне Ӏийр ма дац тхо тхайн некъашка. Иза, и сура, и аят Маккахь доьссина ду. Цунах лиънарг хӀун ду? ДегӀаца гӀазот даккхар, дегӀан тӀехь къахьегар, дегӀ тодеш къахьегар, дог тодеш къахьегар, ийман тодеш къахьегар, Дела хьахаварца хьо сов волуш къахьегар, Делах кхерарехь ахь сов волуш къахьегар, оцунах олуш ду, дегӀан дуьхьалий, шайтӀан дуьхьалий деш долуш долу гӀазот. Эццехь лиънарг и жихӀад ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел даладо вай цунна улле. Тхо вай юхадирзи-кх, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀамера шаьш юхадогӀуша, жимачу гӀазотера доккхачу гӀазоте. Ва ма доккха хӀума ду-кх, элира асхьабаша. Жимачу гӀазотера доккхачу гӀазоте вай юхадирзина хилча, яра жима гӀазот хилча, доккха дерг муьлха хила деза те аьлчи, вай догӀмашца вай доккхуш дерг, шайтӀан дуьхьал вай доккхуш дерг, и доккха гӀазот ду шуна, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза хьадисехь догӀу иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцунна хьадисехь догӀу, жихӀад бохуш долу дош кхин хьалоцу, бакъ хила долуш долу бакъдерг дӀаалар иза гӀазот ду. ТӀаккха кхин мичахь догӀу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьадисехь жихӀад бохуш долу дош? «الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله». ТӀаккха бисина Ӏаш болуш болу зударий, миска нах, церан гӀо деш, церан терго еш, церан Ӏуналла деш, мискачу нехан гӀо деш болуш болу нах, иза Делан некъа тӀехь гӀазот деш верг ву хьуна. Оцунах тера верг ву хьуна иза боху. ТӀаккха кхечу меттехь догӀу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе веара цхьа къонах. «جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستأذنه في الجهاد». ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе а веана, пурба дийхира цо гӀазоте ваха, пурба лохьа шена аьлла. Пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أحي والداك؟» Хьан да-нана дийна дуй, элира цо. «نعم, ду», элира вокхо. «ففيهما فجاهد», элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хьайн деца а, ненаца а дика хуьлуш, жахӀид, гӀазот даккхалахь. Муха гӀазот даккхалахь? Деца а, ненаца а дика хуьлуш. Деца-ненаца дика хилар, иза гӀазот ду боху маьӀна ду цунна. Цунах вайна хьакхета, Къуръан чохь, хьадисехьа, жихӀад бохуш долуш дашо, тӀом боцуриг кхин а маьӀнаш хьалоцийла. Амма тӀом мичахь лаьцна? ТӀом, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан чохь тӀом бе бохуш долу, даьхкина долуш долу аяташ муха даьхкина уьш? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьга дин кхайкхадойтур ма дац оха, хьо вуьйр ма ву оха, тӀаккха хьоьга и дин даржадойтур ма дац оха аьлла, цунна дуьхьал тӀом бан буьйлабеллачул тӀаьхьа оццу хенахь аьлла-кх Дала, тӀом бе цаьрца аьлла. ТӀом бе цаьрца, питана дӀадаллалц аьлла. Питана хӀун дара? Цара дӀахӀиттийна йолуш йолу жӀараш, тӀаккха дин ца леладайтар, иза питана дара аьлла. Тахана вай хьовса-кх вай. И Къуръан аят кхузахь догӀий тӀаккха? Ца догӀу. ХӀунда ца догӀу? Вай махкахь ахьа дин даржадан дезаш хӀун лаьтта? ХӀун лаьтта кхузахь? Дин гатто йолуш хӀун лаьтта? Цхьа а хӀума ца лаьтта. ХӀуттуройн ца дийцича, шен кийрахь йолуш йолчу боьхаллех ца дийцича, хабар дийца йиш йоцуша, оцу тайпана, тӀаккха маьждигашкара дуьйна схьа, хьуьжарашкара дуьйна схьа, тӀаккха вузашкахь, сузашкахь, школашкахь, тӀаккха министерствашкахь, массанхьа, тӀаккха беш лаьтташ хьехам, даржош лаьтташ бусулба дин, Дела хьахаве, маьждиг ларде, духар тӀедоха, оьзда хила, къаракъ ма дорка, тӀаккха массо а тайпана гӀиллакх, оьздангалла, динехь соввалар, Делах кхерар даржадеш лаьтташ хилча, масал хьагойтуша, шен дегӀан тӀехь масал гойтуша, и дӀагойтуш, дӀакхайкхош паччахь хилчи, динца гӀо деш. Динехь эггара, тӀаккха, сийлахь долуш долу хӀума, пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан асараш хьачу яр муьлхачу меха ду? Цхьана а меха дац. Оццул боккха мах бу пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан асараш чу яр. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелехь доху: тӀаккха хьоьца машарехь Ӏаш болуш болу керист нах, тахана вай окху Нохчийчохь болуш болу массо а бусулба наха барт бина, тӀаккха окху Российский Федераци юкъехь оцу нахаца машарехь Ӏийр бу вай, цхьаьна а Ӏийр ду вай аьлла, барт хилла чекхдаьлла ду. И барт хилла чекхдаьллачул тӀаьхьа пайхамаро, Ӏалайхиссалату, и барт муха тергалбеш бу? Оцу барт тӀехь хьо воллушехь, бусулба стаг вийца а ма вийца, ахь керист стаг вийцаш, ялсаман хьожа хьакхалур ма яц хьох, боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсаман хьожа хьакхалур ма яц хьох. Пайхамар къамел ду, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀена хьадис ду иза. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين. Дела нехь деш ма вац шуна дин хьокъехь шуьца тӀом ца беш болчу нахах. ولم يخرجوكم من دياركم, шу чуьра ара ца дохуш, шу чохь Ӏайташ хилча, أن تبروهم, аша царна дика дарах. Аша царна дика дарах, и ма де ма ца боху шуьга Дала. وتقسطوا إليهم, шу цаьрца нийсо еш, тӀаккха нийса хиларах. إن الله يحب المقسطين, и Дела баккъала а безаш ма ву хьуна нийсо еш болу нах. Кхузахь вайна дагадогӀу Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цо динарг. Иерусалим хьа а яьккхина, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, чу вахча, тӀебаьхкина насараш, христианаш олу вай царах. ТӀаккха и насараш тӀе а баьхкина, иштта кхерабелла-кх уьш. Шайн килсаш чуьра ара а бевлла, хьан тӀебаьхкичи, шайш байарна, шайш хӀаллакбарна кхерабелла уьш. Оцу меттехь Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила, Ӏумар, Ӏумар ву-кх иза. Цо аьлла-кх: шуьга бохуш хӀума дац, хӀокху бусулба нахана белла болу тешам шуна а белла ша. Шайн килсанаш чохь а аьлла. Ӏумар ву-кх иза, Дела реза хила цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна цо бен а боцуш нах байуш хиллехь, бусулба дин чохь ма ца хиллинехь, цо нах бойуш хиллехь, Ӏумаро бойур ма бара и нах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хаза хилла долу мисал царна нах дине чубахкош хилла, иштта чубахкош хилла цуьнан асхьабаш, иштта чубахкош хилла эвлаяаш. ТӀаккха хӀокхара деш дерг хӀун ду? Шайн боьхаллица, шайн къизаллица ислам дин чуьра нах аракхуьйсуш бу акхар. Нагахь санна хӀокхара хьадеанарг ислам далахь, тхуна ца деза бохуш арабуьйлуш нах бу дин чуьра. Бусулба нах, дикачу нах, Ӏелам нах, эвлаяаш, царна хьан чу бахкийна, хӀокхара аракхуьйсуш бу. ТӀаккха кхара хьадеанарг дин дац. Кхара хьадеанарг шайтӀанал ду, иблисал ду, цундела ду уьш шайтӀанаш, цундела ду, цундела аьлла имам Савис царна хьизбу шайтӀан, шайтӀан эскар ду уьш аьлла. Кхузахь цхьа Къуръан аят ду, بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Аша дов ма де аша, цара дӀахӀиттийна Дела воцчунна Ӏибадат деш йолуш йолу жаӀарашна. Царна Ӏибадат ма де ала, амма цхьа вон хӀуманаш дуьйцуш, и хӀуманаш ма дийца, аша уьш дийцичи, цара шу АллахӀ Далла вон хӀуманаш дуьйцур ду. Шуьца мостагӀаллин дуьхьа шайна хаа а ца хууш, боху Дала. Цундела аша цара дӀахӀиттийна йолуш йолу оцу жаӀаршна вон хӀуманаш ма дийца, Ӏибадат ма де ала царна. ТӀаккха нийса дин дӀадийца, амма шу цхьа оьзда доцуш, цхьа вон хӀуманаш шу дийца буьйлабелчи, цара дуьйцур ду и оьзда доцу хӀуманаш шу АллахӀ Далла. ТӀаккха шу ду уьш и дуьйцуш дерш боху маьӀна хуьлу цунна. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара некъаш ду-кх цо хьахьехнарш. ТӀаккха хазачу къамелаца дин дӀакхайкхадар. Цхьа а меттиг яц Къуръан чохь динна, тӀаккха уьрсаца кхайкхаде бохуш. Мичахь? Дала Къуръан чохь боху, بسم الله الرحمن: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Ахь тӀекхайкха нах бусулба дине хьикматаца, кӀаргенца, хаза хилла болчу хьехамца. Хьикмат хӀун дара? Имам Къушайрис аьлла-кх, ша маттаца дӀадуьйцуш долу къамел шен дегӀа тӀехь бакъдар дара иза аьлла. Цундела и санна долуш долу мисалаш вайна дуккха а Ӏаламехь, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан асхьабаш, Делан гергарчу наха хьагойтина, дин цара даржа а дина, хазачу эшарца даржа а дина, тӀаккха гӀазот дан дезаш, шариӀат бакъо сецначу меттехь гӀазоташ дина, тӀаккха хӀокхара динарг хӀун догӀу аьлчи, кхеран хьалхе дӀаяхана хьалхеной, кхара лелош дерг хӀун догӀу аьлчи, зуламий, питаний, шайтӀаналлий, Бусулбанийн цӀий Ӏенадарий, бусулбанахьа керасто бахарий, и болх бу-кх церан хьабахьаш берг. Цундела вай кхайкхамаш бо-кх, вай тохара дӀадолош къамел юккъахьа, оцу къамелаца юха къамел чекх а доккху вай, вай вовшийн дикачу хӀуманна тӀехь вовшийн гӀо дан деза вай, вай кхайкхам бо-кх, тӀаккха вочу хӀуманна тӀехь вовшийн гӀо ца дар, вон хӀума даржа ца дар, тӀаккха ирча хӀума даржа ца дар, мостагӀалла даржа ца дар, бусулбанеха цӀий Ӏенар долуш долу хӀума, зулам дийр долуш долу хӀума даржа ца дар, цунах ларбалар, цунах шайн доьзалш ларбар, цу зуламах лар, юхабовлар, кхайкхам бо-кх вай. Веза хилла волчу Дала, тӀаккха оцу нехан зуламах, питанах вай массо а бусулба саг ларвойла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат оцу боьхаллех, церан питанах паргӀатдоккхийла, бакъду цхьа хӀума, уьш цара лелочу хӀуманах хӀун хир ду аьлча, хӀума а хир дац-кх. ХӀунда Делан бакъо толош ву, массо а хенахь тола а йина, зуламхой эша а бина, «Ала лаӀнатуллахӀи Ӏала ззалимин». Со мериг, со мале хуучунна хаийла, зулам деш болчарна Делан неӀалт хуьлда аьлла, Къуръан чохь царна неӀалт аьлла, дуьнен чохь мел болуш болу бусулба наха, уьш хӀаллакбар царна доӀа деш бу. Ӏумар, Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумаро ма-деххара, везан Дела, аьлла-кх цо, ахь нисбича, ахь тобича, умматана дика хир долуш болу нах тобе ахь. Ахь хӀаллакбича, умматана дика хир долуш болу нах, уьш хӀаллакбе ахь. ХӀаллакбича нагахь умматана дика хир делахь, уьш хӀаллакбе ахь. Уьш, иштта и нах хӀаллакбича, умматана дика хир долуш ду, ткъа уьш хӀаллакбийр бу Дала, веза хилла волчу Дала, а церан, тӀаккха шайн зуламах, шайн харцонах уьш Ӏаба а беш, бусулба нахана новкъара уьш дӀа а бохуш, Дала дуьнен чу дӀа а бохуш, хӀаллакбойла уьш, церан тӀаьхье дӀахадойла Дала, аьлла-кх имам Савис. ТӀаккха оцо динарш доӀана вай амин олу-кх. Дала къинхетам бойла вайх, веза хилла волчу Дала вай дуьне а, эхарт а Дала декъал дойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. بسم الله الرحمن الرحيم.